Arimpadek tinapalabas. Ket buyugenan dayti may nga daniw. Kentay patangatang itang arabi. Ket kunana ditoy kadaniw. Ipatangatang mo man to'y nanumong adaniw ko. Ket sakbay na ti amin. Ket kayat kuman nga kablaawan. Dagiti Tagarojas, Isabela. Kastamet ten iti Intero, Pilipinas. Ngamang subsubaybay diti programam kadaniw. Ken kadagiti amin nga dayti balasiw tao. Ket sapay kumata ni Apo Diyos ti kanayon ngamang tartarabay kada kayo. Wen kadaniw. Natukay met dayti pusok ken riknak kapanunutag. Ngamang parnuay kadagiti balikas. Babaen iti daniw. Ngamin na alukoy man daytoy kapanunutag. Kaya't kumet nga iebkas iti linaon ti kaunggak. Wen kadaniw. Daytoy nga ro iti paulo na iti daniw ko. Ayat nga dinto pulos marsaat. Numan pa'y adayunak dita dennam biyag ko. Dinto pulos maumag burayok iti pinagayat ko ken ka. Nulang kumamabalin nga taludtudek ket likubekon dagiti pinanig iti kalendaryo. Aramiti ken biyag ko. Tapnon madapadap ken maaprusak. Pinaguyasan tibanyas biyag ko kunanamay. Paunay naguyasan tibanyas kung kunanamatain. Nay, dige naguyasan tibanyas dita. Wen kadaniw rinabii nga inak maarapaap. Dagiti napudot nga arakop mo biyag ko kunanamay. Paunay mariribukan nakpay no daduma. Gapo iti kadayong biyag ko. No kasano nga maip-ep ko daytoy iliw ko. Ken kayat ko nga malamiisan daytoy pumudpudot nga rikna biyag ko. Paunayain. Nagkanasain. Wen umapay man ti iliw. Pitik to'y puso ngem awan maaramidak dungo. Gapo taadayunak dita sibay mo. Dita arpad mo. Wen biyag ko. Tandaanam ko ma. Di kan tupulos isuksukat. Nainayunan kalaeng kunanamoy. Paunayan. Nalaing. No. Uray asino. Madikto pulis kumita biyag ko. Tandaanam dayta. Uray itagbat mo iti bato. Ngemtay na lamuyot laeng nga bato biyag ko. Tapnuhan nga magusingan tabuneng mo. Kunana mo ay. Paunay ay.
Ket daytoy ti tandaanam. Kanayon ko nga ibagbaga ken kabiyag ko. Tandaanam daytoy. Ken kada kayo nga agbuybuya.